Nene, nene O la cicoci? Si O la cicoci? Si O la panaderia? O la panaderia? Non l'ho mai visto a chi No. Ma padre Come il forno Non m'lems Let'o manate la giu Non m'lems Sì una mas una mas un buon un buon un buon imaginense ustedes comprando un buon de telea otra cierrale con cuidado cerramos un buon no no ja r ahora me gustan ya se rieten tonis tonis Sì Ammonos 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 Y acabamos, nos vemos Bye